Sehingga orang-orang sufi dulu kalau mengajarkan sufi, sama lihat di Ihya di Hikam, cara mengajarkan cara syariat kan ngoten. Sebelum orang itu iman secara baik, dibenarkan cara berpikir, karena agama liqaumi ya'qilun liqaumi yatafakkarun. Lihatlah orang yang bajunya banyak 2 lemari 3 lemari, itu yang dipakai juga hanya satu. Mereka nak nganggo 3 bareng dianggap pengedan. Iya betul. Nganggo 10 bareng dianggap ngrawah. Artinya saat rugen duwe klambi 3 mbek sing duwe klambi 1 itu sama, karena yang dipakai sama-sama satu. Sementing ora blas kok udah mergo iku haram. Kok agar blas-blas napa? Haram. Ora sing ada blas iku napa? Nah, dengan teori ini pula Nabi memberanikan diri tetap jihad. Karena itu tadi, pasukan orang kafir yang makan kenyang dengan sahabat yang makan 1 kurma, itu andekan perang, itu kemungkinannya juga 50-50 sehingga itu ya mati. Asal gak blas. Contoh wong poso lah. Kowe poso mulai esuk sampai maghrib, ngombe sak gelas sampai gedang goreng sitok, itu tenaga pulih. Kira-kira jotosan mbek sing mangan sak piring ya sama. Tapi nak blas tuh lemes tuh. Paham ya? Blas itu tidak boleh. Banyak blas itu apa? Tidak boleh. Dalam Islam blas tidak boleh. Sama. Kue lunga mbek bupati sing sangu 1 juta. Kue rasamu blas entar. Wah, sing kerloe runtusan tenan. Tapi nak enggak blas. Misalnya sangu 200.000 atau 100.000 itu sudah cukup ngimbangi. Karena kita bisa ngukur lunga sedina mangan sak piring, rokok sak plat itu masih cukup. Mau didono ning dalan mulai ya masih cukup. Ini penting kula aturaken karena metode dulu para nabi itu begitu. Yang penting ada sedikit dari zadun minat dunya untuk ilal akhir. Ada sedikit saja, ada sedikit kesempatan, ada sedikit perangkat untuk menuju ilal. Ini penting kula aturaken karena sekarang orang cara menghitung itu salah. Banyak sekarang itu kiai atau tokoh atau siapa saja cara menghitung itu salah. Yaitu dimulai dari keangkuhan. Yaitu tadi misalnya wong ini menggodhe mobil terus di pekerjaan tetap. Ono berjuang ya ayem. Misalnya kiai PNS ono ya ayem. Udah kiai DPR kan ayem digaji tetap karek ayem ngrumat tan. Ajane ayem merah rumah santri, ngrumat dunya. Karena ngitungnya tentu dia itu 1 bulan pengeluarannya 2 juta, maka gajinya harus 4 juta. Pengeluarannya dia 4 juta, maka penghasilannya harus 6 juta. Dia tidak pernah menghitung bahwa dirinya dia hanya butuh makan 1 piring, 1 potong pakaian, dan 1 tempat untuk merebahkan badan. Itu butuh sak kamar rong. Nah, gara-gara berpikir yang salah ini kemudian ada kekosongan jihad yang berkelanjutan. Yaitu setiap orang yang ingin jihad dengan hitung-hitungan kelengkapan materi dan fasilitas. Akhirnya ora sido jihad tenan. Wong kula bayangno jihad itu gampang. Umpama kula ora duwe santri sing seneng kula bubar. Sing seneng kula kok preman jihad preman to gampang. Kok repot. Wong diarani dakwah udah anas ilallah. Ora ana ning Quran wa man ahsanu qalam mimman da'a ila Allah kudu da'a atau labah santri utawa ning jamaah pengajian ora ana. Pokoke siapa saja mengajak ila Allah itu baik. Nasibe wong ning kaya kula duwe santri di penggemar ana sing nasibe wong cilik senengane padha wong cilike ana sing satpam ya nasibe kancanan satpam. Itu semua punya peluang daan apa? Hilang. Asal cara berpikir tidak dimulai dari tomak. Tapi kalau cara berpikir dimulai dari tomak, kiai, DPR, Rahmat, mursid, ngono berjuang yo ayem, gula akeh, pakanan aku berjuang cinta nggo apa? Manganku dheweku. Nah itu cara berpikir yang salah. Makanya lewat ngaji ini sampean akan tahu bahwa yang dialami sahabat itu pernah sangat ekstrim. Iku kurma sitok dipangan wong loro nganti wong 10. Tapi itu sama, secara gizi sama, secara asupan nutrisi apa? Sama-sama punya kekuatan, punya potensi untuk menghancurkan sementing tidak sama sekali. Wah bulan baleni, untuk kadang santri marate nganti blas. Blas itu ngeri. Gitu wamu apa era itu. Kula kopi ra duwe penyuka iku bagus. Nek iku parah. Cara kula ya gula minimal ya 3 ya kira-kira tenek nggo 3 cingkir kopi lah. Mosok ora kiai ditamu sak mobil lan ra ngarah. Paling tamune pateng rentel 1 loro. Ayo kira-kira paling gak duwe minimal gula sing nggo nyuga ya ngopo? Wong lho. Pokoke nak blas tuh haram. Lho kula nate melarat teng kos-kosan kuwi kula nu
Santri kula tak dalam tak kandhani, minimal duwe gula, minimal kena juga wong 5. Ya duwe sari minimal gue makani wong 5. Pokoknya minimal itu harus kita batas. Paham ya? Lho kula nanti melarang. Tapi semenjak dulu saya terinspirasi ayat ini, betapa kemiskinan itu tidak harus menghentikan perjuangan. Wah ora blas. Ya kan iki leng-leng gitu. Wah ora apa. Wasiat tenan nek mata apa. Oh blas itu dosa. Oh blas itu napa? Dosa. Bar ngaji iki mulai istighfar sing blas iki. Tapi sing toma malah wakil istighfar. Aku berjuang ya bayangane kok nyalak buar. Senengane mesti ngoten. Nek gaji tetap berjuang kan ayam Gus cangkem. Oh sing ngono kok omong wong bodho ya ora rasa omong. Ki ngomongno barang jelas ketok bento ngono nyalek. Bentone ra karuan. Omongane wong angon, Mbak Guru gak roh nek gaji tetap lho ayam dibagi ra gaji tetap. Iku sampean padha karo muni banyu iku adem, geni ku panas. Lah nek bento ngono ora usah nyalek kok. Lho kula biasa nasihati caleg-caleg konten. Iki kesangan bento suwe nek bento ya. Bento jadi kandak-kandak no wong. Luwe suwe to nek digaji tetap luwe ayam timbang sing digaji. Tapi padha karo muni geni panas banyu adem. Nang ora waras ki. Karku niku lha kudu berjuang aja berganti gaji tetap bento kan. Tapi yang sentra ngamuk kula ya ora tersinggung. Singgung buen. Salah konsultasi sing ngongkon sapa. Ngawi tengok-tengok nek omah diparani. Sing ngongkon konsultasi napa? Sapa? Kalau darani, jadi ulama kok sengak aku rasa sengak, itu kuliah hakko walau kana murron, sing sengak itu kowe ya. Dia iki bocah mikir urusan, kowe luwih sengak dibanding aku. Paham ya? Kecuali aku teko Roma ngandani kowe lho, aku sengak jajah, kowe sing jajah aku sih malah. Mau tengok-tengok ning omah mbok jajah. Lah nek mertamu apa-apa nek tamu lan kritik ini jenenge napa ja? Jajah, penjajah ora sopan. Kalau itu paling pede. Nah, ini penting saya terangkan. Kenapa saya berani pede sama orang-orang kayak gitu? Karena saya merasa cukup. Artinya merasa cukup, aku agar kelar nukokno susu anakku, bojoku kelar mangan, ya sudah saya anggap cukup. Angger sing wedi mesti ana unsur toma. Nak kenal caleg kan gula tambah, salam template tambah. Lah nganti wong buta tambah mesti faktor toma. Karena orang yang tidak toma tentu nganggap yang sudah ada cukup. Ini jenenge napa kula mau ngomong, harus ada pengalaman spiritual, pengalaman rohani. Bahwa hidup itu mudah cukup. Sebab itu para sahabat ketika mau menghadapi pasukan Romawi yang dengan segala kelengkapan, mereka tetap pede karena merasa cukup. Enggak mangan tak piring ngono ya tak piring. Paham ya? Sama. Nah ini harus jadi pengalaman ya. Peristiwa perang Zatil Usrah itu harus jadi pengalaman. Bahwa untuk berjuang, untuk izzatil Islam, untuk apa saja itu dimulai dari mudah cukup. Mulanya terfonten ulama ada kenapa al-qanaatu kanzun la yafna. Kita harus harus nerima. Qanaah itu kanzun apa? Layaknya. Satu gudang yang tidak akan kering, tidak akan rusak. Pon ini satu poin ya, dari peristiwa ini. Terus poin kedua, natijah kedua. Ngeleng-ngeleng. Wana sing ngrasa melarat kudu tobat. Ora oleh nganggep ngaji iki setengah, kudu tobat, mulai kudu istighfar. Dengan kemiskinan sing parah ngene ku rungokno ben paham ya. Wes melarat ngene iku. Sayyidina Utsman dengan segala kekayaannya itu menyumbang 10.000 dirham. Cara sakniki hampir 100 jutaan. Sama 300 onta. Ini saya takdir jumlah ini. Ya, tulis halaman ben 10.000 dirham ya. Sama 300 onta. Ya, dan 50 kuda. Mengke atau fotokopi. Niki kula tulis mbek tulisan tangan sing takbir niki. Tapi mengke di fotokopi ten napa-napa. Niki kula terangno ben tobat, rukun bareng ben tobat. Tobat kabeh kok ini. Terus wajah Abu Bakar bikul 5 mali. Abu Bakar semua hartanya disumbangkan. Bahwa arba'atu alafi dirhamin, sekitar 4.000 dirham.
Terus wajah Umar bin Simali, separuh hartanya Umar disumbangkan.